Oh, belum ya? Apa? Goreng. Ya. Suka bener dia. Iya. Enggak pakai betul goreng beneran. Eh bang, ijo-ijo si daun sawi, belinya jauh di kali Semarang. Lo abang waktu jago-jago Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Musik. Musik mana musik mainin. Belum, itu baru goloknya, belum sarungnya. Hei, salah. Ngapa? Offside. Lu mau ngajak berantem? Itu wilayah musuh sini. Lu mau ngajak ribut? Gua tamparin nih, bajunya salahin. Sini, sini. Kasih tahu. Lu temen gua sini sini. Buset. Oh, jadi kalau kebiasaan sama orang sini tuh jago main Messi. Oh iya, iya lah, gua main pukul. Apa? Kalau emang kesana tuh begitu, saya juga punya pantun, Bang. Ah, terusin. Emang kalau emang bertemu hilang Aminah sampai ke kampung Cibatu, mampir bertamu jamuan nasi kue putu. Terus? Kalau saya datang kudu begitu, ini saya juga udah nyiapin jawara yang nomor satu. Tuh. Ya, jawara ngantuk banget. Ngopi kali bang. Iya. Eh bang, kenapa Puan dan di Beladi? Ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jago nunggu jam mati? Ini dia di kumpulannya. Musrik. Musik. Cukup. Udah banyak main, terus pada nyontek kali. Bagaimana gua lama? Anu. Lo kalau mau serabut-serabut, SMS-an dulu dong. SMS-an. SMS. SMS-an dulu dong. Udah gak zaman bang namanya SMS-an. Mainin apaan? WA-WA-an. WA-WA-an. Oh baru lagi. Iya. Eh bang, pelitnya sembunyi itu dipasang untuk penerang. Ya. Nyari kita berantem udah bukti. Siapa yang bakal menang? Red. Teman nanti bang, ngantuk agak awas. Masa udah. Ya, bang. Ah, udah bang, udah bang, udah bang. Keponakan saya mau ulang tahun besok. Udah bang. Makan mau banyak tuh. Mana bang? Bagaimana apanya? Orang saya udah boleh masuk oh, bang. Bentar dulu. Orang saya Budi sini banyak jagoannya, jago sembarangan. Oh, banyak. Banyak. Ada lagi. Ada kongnya, maju kong. Keluarin. Maju kong, maju kong. Hei, maju. Kerja, kerja, kerja. Kerja. Bentar. Tinggal lagi. Mana lawan gua? Gua ini lawan lu bang. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Dulu, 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 dulu. Dulu gua mau nanya bang. Pokoknya bibirnya sama dah. Hah? Lahir, lahir. Eh bang, terbang tinggi si burung dara, tuh burung dara neplok dari pohon. Maksudnya? Eh bang, gua pengen nanya. Ini jawara apa tabung balon? Lah gua juga punya pantun buat lu. Wah, yang terbanyak. Eh bang, udah langka si pohon bidara, batangnya besar, kudu abang pikul-pikul. Lalu, Lah bang, saya pengen nanya itu bibir apa ujung pacul? Makanya juga apa lo rasain? Kalau ngomong, suka bener lu. Oh, suka bener. eh bang, beli kandang sepikul. Lu datang, gua pukul. Gua tangkis, gua dapat, gua angkat kaki gua. Sedudunya deh bang. Habisin. Gua pukul lu gua dapat. Gua makan perasaan. Bentar. Bentar, belum dibuka. Bentar, dulu. Belum makan. Bantuin bang, bantuin, bantuin. Cewek kita bantuan. Buset licin banget kayak belut. Ah, ingat sekali. Lalu main keroyokan jadinya. Keroyokan. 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 Tunggu dulu, nggak apa. Ini dah berdua orang kuat, orang aci. Ya. Dulu, dulu. Lu tanya sama juragan Mana lu, juragan terusin lu, apa kagak? lu mau dibacok lu. Iya. Juragan, terusin kagak? Lanjut. Main golok ini saudara. Ajar. Kamu berani? Belum berani? Belum berani kagak? Orang mau kawin gua aja main golok. Musik, musik, korek, ganti lagunya. ST12. Haus kan Jawa Barat. Yang terakhir buat nyabang, oh makan ini. Blek, blek, blek. Bagus, bagus. Tepuk tangan, tepuk tangan, bagus. Kata sudah apaan? Hah? Enggak, ayo apaan? Jawa Barat pada jauh. Menang gue ya kan? Kalah. Kalah. Jawa Barat tidur kali ya. Lah, ini merah ya? Kalah gua. Kalah. Malu ini. Tidur kali Jawa Barat. Kurang kopi. Ya, abang ya. Gini ngomong, abang jago-jago amat sih. Kenapa? Saya sampai mau kencing namanya ini. Iya. Udah bang lah, udah seneng ya. Bang, kalau kata juragan saya bang, petik mangga bertangga tiga, kampung bawakan nama setunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia. Kalau emang Bang Fikri yang jadi mantunya. Bang, juragan saya mau bisa bilang bang, ada masalah nomor kamu beserta rombongan. Alane, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk bang, masuk bang, padang bang, ayo bukan, masuk, masuk. Bang, usrik, oi. Usrik. Hadirin bapak-bapak saudara sekalian yang saya hormati, yang saya hormati. Selamat datang pada calon mempelai pria dan keluarga besarnya. Sebelum kita menerima dan selanjutnya untuk mengiringi calon pengantin pria ke tempat akad nikah, mari terlebih dahulu kita baca surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan acara akad nikah dari awal hingga akhir, dari resepsinya sampai selesai, mendapat ridho dan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nanti saya iringi dengan pembacaan sholawat Gus Dur, dan kemudian nanti di pengantin pria dikalungkan dengan muka yang bukan mati sebagai tanda sementara diterima oleh pihak calon mempelai wanita.